ditingkatkan, meloi ditingkatkan, iyanaritu pekkoi carana napena macaweki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba iyetu narekko bulan Syawal i, pena megai pappakatulu-tulunna Iblis latang mamukka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi hamana bil imani wal yaqin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae pada hadir, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, napakketodoriki Puang Allah Ta'ala sitora sitarufa ri lalenna iye masigitta. Tentu idi sininna engkae hadere ri lalenna iye onrong mabbarakka'e, kita semuanya adalah orang-orang yang menang. Tomennang manekki idi engkae hadere. Magi nengkaki mennang? Nasaba engkata tarimai pangobbina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Pada loki mena to massempajang, pada loki mena to mennang. Jadi, idi engkae hadere to mennang manekki. Jadi, iyaro de' nahadere to rikala. Poda moi kala beko. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Sebelum mupatterru bicaraku, melo addampekka nasaba addampeng maraja. Untuk pappolongekki ada-ada wabberekkada, nasaba engkamma namatti bicaraku de'na pada bicaratta. Nasaba iyetu bahasana to Pinrangnge sibawa ta bahasana to Belawae, to Wajoe. Maderri engka sinrupa-rupa nekia de'na pada. Maderri engka pada lapalenna, nekia de'na pada teppuanna. Jadi sekali lagi, melo addampekka nasaba addampeng maraja. Tomatoa malebbiku engkae hadir, iyero idi makkokkoewe narampero nangnge pengantara acarata, kita masih berada di dalam bulan Syawal. Bagi kalian kamu pamappuasa, sitongenna narekko meloi bettuangngi Syawal, biasa ki idi Ogie makkeda Syawal, Syawal kita bisa artikan adalah irtafa'a. Narekko ipabbahasa Ogi, biasaki makkeda, iyaro yasengnge bulan Syawal adalah bulan peningkatan. Aga yaseng bulan peningkatan? Meloi itingkatkan alewe. Aga melo itingkatkan? Mega rupanna. Engka tau ka, engka kallolo de'pa napura mabbene, mabbene bulan Syawal. Peningkatan, ya. Jaga pangeran, narekko malappo yundangai kuwata. Dan memang bulan Syawal adalah bulan yang disunnahkan untuk menikah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sitti bawang benena de' napubene pada bulan Syawal. Jadi, ero Nabitta bulan Syawal disunnahkan kita menikah. Aja'mi gaga iyaro puraena mabbene, makkeda tania Syawal biasa iya mabbene, melo ka lagi. De'na nawedding ulangi. Bulan Syawal adalah irtafa'a, bulan peningkatan, angkatta melo tingkatkan, teppatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Agatta melo itingkatkan, bokotta lao ri Puang Allah Ta'ala. Agatta melo itingkatkan, melo itingkatkan, iyanaritu pekkoi carana napena macaweki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba iyetu narekko bulan Syawal i, pena megai pappakatulu-tulunna iblis latang mamukka. Sining tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku engkae hadir. Magi namega pappakatulu-tulunna iblis narekko bulan Syawal i? Iyaro narekko wenni allepperengngi pada malam hari raya Idul Fitri, terri punggawana iblis. Terri. Tempona terri iyaro punggawana iblis, maddeppueng ana gurunna. Itu biasana narekko engka punggawa masara, maddeppueng maneng ana gurunna. Tempona maddeppungeng ana gurunna iblis maccenneriwi. Engkana ana gurunna iblis makkeda, "Magi taterri punggawa? Magi taterri?" Narekko engka tau solangiki nasabari to terri, jallokang moki, idi pahancurkan. Narekko engka anggota safari paterriki, jallokang moki, idi pasolangi. Adanna ana gurunna iblis napodangi punggawana. Magi taterri? Makkeda punggawana iblis, "De'je gaga gara-gara tau nassabari uterri." Supaya iblis tarima toto, tarima toto. Iyaro iblis pertama kali menangis, tempona ilaknat ko Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, iblis menangis, tempona leisuro messu pole ko suruga. Yang ketiga, iblis menangis, tempona ijajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, iblis menangis, tempona ipaturung akorangnge. Jadi, iyaro ko tempona ipaturung akorangnge, terri iblis, terri. Yang kelima, iblis menangis narekko engka selleng mabbere selleng. Ketika kita mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Terri iyaro iblis. Makanya pertama ki bolata, Pak, Bu, abbere selleng. Magi, terutama narekko engka bola pura ilobbai, isalai siwenni, apalagi duampenni, apalagi siuleng. Meloki tama abbere selleng. Engka togi tau, de togi gaga tau mabbere selleng. Magi tabbere selleng, sarekkuammengngi medde iyaro iblis, nasaba terri iblis narekko mabbere selleng. Meloki tama kamaratta, abbere sellekki. Biasa tu, Pak, ipatada-tada limae akko olina beneta akko kamara'e. Jalang asewe, jalang kipasse, makkeda emma'na, "Aja tu makkeda, mapalaka." Biasa. Biasa kan? Biasa. Sininna makkeda biasa, de nabbere selleng tama kamara'e. Magai ri lalenna kamara'e engka metto iyaro pasukanna iblis latang mammukka melo passasai antara suami dengan istri. Sehingga narekko engka oroane yarega makkunrai napatadangngi limanna ko pasanganna, imma ki lakkai patadangngi limanna ko benena yarega makkunrai patadangngi limanna ko lakkainna, aga napuada pasanganna, aja makkarawa mapengngekki, jalaki passe, jalang asewe, magi nappakkoro Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. tidak mengucapkan salam ketika masuk di dalam kamar. Kayaknya aja kan, Pak, Pak, biasa ya, Pak, biasa itu. Yang terakhir, wettunna monroi terri Iblis wenni allepperengnge. Sehingga makkutana nani anak gurunna, magi taterri, niga tau paterriki? Narekko tau laingnge paterriki, jellokekki bolana, tigi monro bolana nahancurkan. Makkeda punggawana Iblis, dessa, tania gara-gara rupa tau nampai uterri, tapi iyaro nappasabari uterri, nasaba manengngekka mitai karesomu. Aga karesomu? Karesomu 11 uleng manrasa-rasa godai ana' eppona Adam. 11 uleng manrasa-rasa godai umma'na Muhammad sarekkuammengngi melaksanakan kemaksiatan. Engkani napegau'i pelanggarannya dan lain sebagainya. Sisenna tama uleng Ramalangnge, mappuasai nasibawai madeceng. Salat tarawih ketika malam, melaksanakan yang namanya iktikaf, baca Al-Quran dan lain sebagainya. Yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala, iyanaro paterrika 11 uleng manrasa-rasa godai umma'na Muhammad, naiya siulemmi manrasa-rasa ri lalenna uleng Ramalang. Cappu iyaro karesomu 11 uleng gara-gara siulengngi makkasiwiang, de'gaga isorosa. Weh, takkajana manengngi orang gurunna Iblis, takkajana maneng. Tongeng ladde masengngi punggawae. 11 uleng manrasa-rasa, ternyata siulengngi manrasa-rasa umma'na Muhammad, nacappuriwi karesota iyaro 11 uleng. Cannunnu maneng anak gurunna. Tempona nangnge cannunnu maneng anak gurue. Engka anak gurunna koro Iblis macca. Nainappa mette, napodangngi punggawana. Makkeda, "E punggawa, narekko iye maniro paterriki, aja nataterri. Narekko 11 uleng manrasa-rasa, siulengngi manrasa-rasa umma'na Muhammad, iya melo tosika bali. Narekko siulengngi manrasa-rasa umma'na Muhammad, siesso ma iya manrasa-rasa ucappuri iye pakkasiwianna siulengngi. Siesso ma iya melo kacappuri pakkasiwianna umma'na Muhammad ri lalenna uleng Ramalang." Iye nangnge lapong anak guru sibawa lapong punggawa yang semuanya terdiam, semuanya menoleh lao ri iye nangnge anak gurunna Iblis engkae mabbicara. Makkutanai punggawana, "Tekkoi carana, gara-gara aga passabareng na iyaro nangnge karesona umma'na Muhammad siulengnge yang menghancurkan usaha kita selama 11 bulan? Tekkoi carana na siessomi bawang melo mucappuri pakkasiwiang?" Makkeda iyaro anak gurunna Iblis, "Iyatu matu narekko purani uleng Ramalang, salah satu perangkatku iyanaritu engka tu matti iyaro umma'na Muhammad nalebbirengngi anu sunna'e, nekiya natettangngi wajibna. Sunna'e nalellung, nekiya nalupaiwi kewajiban." Perangkatku naseng Iblis e. Jadi hati-hatiki. Engkamma natettangngi pakkasiwiang wajibna, siessomi nacappuriwi iyetu karesota Iblis ri lalenna uleng Ramalang. Aga karesota? Mega. Aga kewajibatta? Tengngerangi sempajangnge. Sempajang lima wettue. Narekko engka tau cappa-cappai sempajanna, bahkan naccule-culeiwi sempajanna, bahkan de napatettongngi sempajanna, maka iyaro nangnge usahata ri lalenna siulengnge, ri lalenna uleng Ramalang, iyanaro naseng anak gurunna Iblis. Siessomi langsung nacappuriwi usahata ri lalenna abberanna. Tapahangi, sempajangnge inrengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Bahkan ri lalenna sempajatta kita membaca doa iftitah. De napaja simata ibaca, de napaja simata ipuada. Bahkan Puang Allah Ta'ala mapparingngerangi, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Lepuadai ri yolona Puang Allah Ta'ala, "Qul inna salati," makkeda karena majeppunna iyaro sempajatta, wa nusuki, pakkasiwiatta, wa mahyaya, atuo-tuongetta, wa mamati, nennia amatengetta, appunnana maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyaro pale sempajangnge inrengngi, yasengnge inreng kewajiban. Narekko melo irita iye sempajangnge, sininna nabi-nabi massempajang maneng. Mappammula Nabi Adam massempajang, massossoreng sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang. Aga buktina? Iyaro tempona Nabitta ipammeraja ri Puang Allah Ta'ala, ipallalengngi tempona pole dari Masjidil Haram, nainappa itiwi lao ri Madinah. Tempona lettu Madinah itiwi si lao ri Betlehem, lao ri Bukit Tursina. Nainappa laitiwi lao ri Betlehem, nainappa itiwi lao ri Masjidil Aqsa. Lettu'i ko Masjidil Aqsa, Nabitta isuro mancaji imam. Niga ri munrinna? Sininna nabi-nabi mappammula Nabi Adam sampai dengan Nabi Isa. Ini membuktikan makkeda sininna iyaro nabi-nabie massempajang maneng. Tania bawang nabie massempajang, namo malaika massempajang to. Malaikat yang ada di langit pertama massempajang. Sempajanna malaika ko langit pertama tettomi bawang. Malaikat yang ada di langit kedua massempajang, roko'mi bawang. Malaikat yang ada di langit ketiga massempajang, purasi roko, tettosi, purasi tetto, rokosi. Malaikat yang ada di langit keempat massempajang, sempajanna malaikat yang ada di langit yang keempat sujud matteru. Di langit yang kelima, purasi sujud, tudasi, purasi tuda, sujud si. Di langit yang keenam, tuda bawang matteru mattahiyya. Di langit yang ketujuh, sempajanna malaikat, purasi mabbere selleng lao atau mabbere selleng si lao bio. Purasi lao bio mabbere selleng si lao atau lao bio si. Begitu seterusnya. Aga bettuanna? Makkeda sininna iyaro anu malebbie, sininna nabi-nabie massempajang maneng, sininna malaika'e massempajang maneng, sininna tau meloe malebbi, tau malebbie massempajang maneng. Dan tiba-tiba engka tau masengngi alena tau malebbi, malebbika, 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 nakia de' nassempajang. Berarti de'na pada jama-jamanna tau malebbi. Nasaba sininna nabi-nabi malebbi massempajang maneng. Tiba-tiba engka tau makkeda, "We, pakalebbika je, pattudayoka ko bottingnge. Tau malebbika." Na ternyata de' pale nengka nassempajang. Alena mi kumasengngi alena tau malebbi, tania tau malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Engka to tu maderri, siseng maia conga, siseng macukku, jadi sempajakku. Sempajang to kuttumi itu. Mage, iyaro iya sempajang ipegau'e tania ipuru patau. Nakia iya gerakan ipegau'e, gerakanna sempajanna malaika'e, napaddeppungeng nabitta, nainappa ipegau'i sempajatta idi mappammula engka lettu gangka mabbere selleng, gerakan malaikat. Jadi narekko engka tau makkeda siseng maccoka, siseng macukku, purana massempajang. Sempajang to guttu asenna. Ya, oto padanya aja. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku kena. Iyana yang ko Puang Allah Ta'ala, makkeda iya sempajang, appunnana Puang Allah Ta'ala. Wa nusuki, sininna pakkasiwiatta appunnana Puang Allah Ta'ala. Pakkasiwiatta laingnge appunnana maneng Puang Allah Ta'ala. Bahkan narekko makanja niata. Tasengamme makkeda loki maggalung, loki makkantoro idi pakkantoro e, loki mappagguru idi mappagguru e, loki mappangempang idi pappangempang. Narekko makanja mui niatta untuk balanca di lalenna agamana Puang Allah Ta'ala, semuanya itu adalah ibadah. Engka Nabitta. Pura massempajang subuh mabberjamaah sibawa sahabat. Tempona pura mabberjamaah subuh, pada ini dari puraki mabberjamaah subuh, jamaah belakang. Majjama maneng iyaro sahabat e maddeppe ko Nabitta. Engka koro orowane maddeppe ko Nabitta, majjama siba Nabitta, tempona majjama siba Nabitta, makaroba limanna. Makaroba. Biasa pake Nabitta jamana, makaroba limanna. Makkedai Nabitta, "Agi makaroba limammu?" Bunga-bungana Nabitta, bunga-bunga tongeng. "Magi makaroba limammu?" Micawa iyaro sahabat, "Ya Rasul, najinnaka jama." Makkedai Nabitta, "Aga mujama na makaroba limammu?" "Ya Rasul, iyaro iya nampai makaroba limakku, engka bulu batu napammanarakka tomatoakku." Ini di Madinah. "Engka bulu batu napammanarakka tomatoakku, narekko purana massempajang subuh lisuna jolo ri bolae, purana manre cinampe, lawwaleng iyaro pakeakku nainappa menre bulue." Tempoku menre biasa ko bulue. Majjama, aga mujama? Lao rappa-rappa iyo batu ya Rasul. Depa gaga ko liwa. Rappa-rappa iyo batu ya Rasul. Terus, narekko engkana iyaro batu pura urappa-rappa, lao tali sipuni. Pura itu tali sipu, lao wesani nonno lao pasae. Iyanaro balu, iyanaro assele'na, allinna batue, iyanaro ubalancangengngi ambo'ku, balancangengngi indo'ku, balancangengngi beneku, balancangengngi anakku. Makkoro esso-esso ya Rasul, nampai kasi makaroba limakku. Mecawe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nainappa nampiang limanna iyaro sahabat e, kemudian dicium. Nainappa makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lima bangsana na iyewe de nanrei apinna ranaka." Aga pale kanja'na narekko majjamaki. Na iyaro anu rijamae sesuai moi sibawa agamana Puang Allah Ta'ala. Laoki maddare, laoki maggalung, laoki mappanimpang, makkantoro, mappagguru dan lain sebagainya. Dengan niat sappa dalle melo panrei wijatta. Dengan niat sappaki dalle melo passikolangi wijatta. Dengan niat sappaki dalle melo balancai untuk tomatoatta, sappaki dalle untuk naik haji, naik umrah, dan lain sebagainya. Makanja itantuatta niata, insya Allah tamaki ri lalenna jaminanna Nabitta, makkeda iye olita e najamingi de nanrei apinna ranaka. Jadi, namo laoki galungnge, namo laoki dare'e, namo laoki pangimpangnge, narekko makanja itantuatta, semuanya itu terhitung sebagai ibadah. Tetapi sebaliknya, narekko engka tau najamai iyaro jama-jamang de'e nasicocok sibawa agamana Puang Allah Ta'ala, cedde-cedde nakaribeki si agaganna tauwe, cedde-cedde nesa si tanana tauwe, cedde-cedde nala si agaganna tauwe, ada-pada. Narekko ipanrengengngi keluargata, ipanrengengngi wijatta, sibelangngi sibawa agamana Puang Allah Ta'ala. Aja to heran narekko engka anana de nulle sionrongngi sibawa agamae. Narekko engka anana isorong oto mogok maggurui riaseng akorang, taparessa-paressa. De'to gaga anu de' wedding ipattamangngi ri lalenna lanro alena, tama ri lalenna lanro alena. Apalagi jama-jamana memang ke sibalole ya, sicampur-campur. Makanya, yang ketiga yang kita hadapi di hadapan Allah, wa mahyaya, atuo-tuongetta appunnanna maneng Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya atuo-tuongetta appunnanna Puang Allah Ta'ala. Umurutta appunnanna Puang Allah Ta'ala, jadi baja sengaja namelo male, de'gaga tahanganna. Nasaba appunnanna Puang Allah Ta'ala. Tapi tengngerangi. Iye umurutta mappammulaki ballega gangka yattamainna riasengnge sakarat, semua akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Sitetti'e wettutta ri lebo'na iye tanae akan dimintai pertanggungjawaban. Isidakki ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala ri tujunna wettutta. Nataniana lilata mabbicara ri essero. Sininna anu engkae ko sidappeta semua akan menjadi saksi. Mancaji saksi manenni ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Hadereki ri lalenna iya onrongnge semua akan menjadi saksi. Baju yang kita pakai semuanya akan menjadi saksi. Songkotta, Pak, akan menjadi saksi. Mukenata, Bu, akan menjadi saksi. Sajadah yang kita pakai akan menjadi saksi. Sandalata ipakewe akan menjadi saksi. Kerikil yang kita injak semuanya akan menjadi saksi di hadapan Allah. Maka engka tu kasi iye wettue tanggal sikoe jam sekian melaksanakan kebaikan. Mancaji saksi maneng. Makkotoniro narekko engka tau pegau pelanggaran. Narekko engka tau pegau pelanggaran ri lebo'na iye tanae, semua yang ada di sekitar kita akan menjadi saksi. Narekko engka paggalung, paddara, nesai tanana tauwe, semuanya akan menjadi saksi. Tanah itu akan menjadi saksi, cangkul itu akan menjadi saksi, rumput itu akan menjadi saksi. Narekko engka tau nala agaganna tauwe, iyaro barangnge akan menjadi saksi. Narekko engka tau gara-gara HP-na napake tipu tau laingnge, semua akan menjadi saksi. HP itu akan menjadi saksi, sinyal itu akan menjadi saksi, pulsa itu akan menjadi saksi, semua akan menjadi saksi di hadapan Allah. Pengadilanna Puang Allah Ta'ala ri esso ri munri, de'na gaga bantangenna, karena itu adalah pengadilan yang paling adil. De'na gaga pengadilan kaminang adil sangadinna pengadilanna Puang Allah Ta'ala. Narekko ko lino, engka mopa tau maderri mappengadilan naikia, de' naruntui riasengnge keadilan. Naikia pengadilanna esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wettutta 1 detik, 1 menit, 1 jam, semua akan diperiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyakapiri lona Puang Allah Ta'ala, lillahi rabbil alamin, iye wettutta appunnanna Puang Allah Ta'ala. Wa mahyaya wa mamati, amatengetta appunnanna Puang Allah Ta'ala. Sininna anu makkenyawae nola manengngi riasengnge amatengeng. Kullu nafsin za'iqatul maut, tungke-tungke anu makkenyawae nola manengngi riasengnge amatengeng. Iyaro iko atuo-tuongetta ko lino pa, pada tu to sompe. Yasengnge to sompe, engka tanata, tana ancajingetta ko Pinrang, meloki lo sompe ko Kalimantan, ibaluki sesa, nainappa yala modal, misalnya, tak lo sompe. Yasengnge passompe, narekko engka dalle iruntu ko kamponna tauwe, ipalisi kampongnge. Iyaro yaseng passompe. Imana narekko engka tau nabalu'i bolana, nabalu'i tanana, nappa lo Kalimantan, nappa lo Morowali. De'gaga niana melo lisi, tania passompe asenna, tau malekka dapureng. Jadi yasengnge passompe, jokkaki sappa dalle, engka dalle ilolongeng ipalisi ko kampotta, iyaro yaseng passompe. Tapi mega tu pada passompe, ah. Engka tau lo sompe, engka dallena napalisi. Ndo, kiring nomor rekeningnge, engka dalle urut 100 juta. Kiring dua lagi kok. Ah, boleh. Engka to passompe, jokkani sompe, meloni malebba tauwe, namona tamparangngi oto de to gaga napunnai. Weh, kenilona matteru maneng lisu. Ah, sibuk kado. Desa na sibuk, de gaga tampareng. Makkoniro parumpamata tempona tuo ri lebo'na iye tanae. Sompaki asenna. Aga bettuanna makkeda narekko engka deceng ipegau ri lebo'na iye tanae, akkiringengngi tu. Massempajangki makkirikki lao ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Mappuasaki makkirikki, tudang-tudangki marengkalinga pangaja agama makkirikki. Massekkaki makkirikki, massidekkaki makkirikki, mangajiki makkirikki. Iye nangnge passompe rajingnge makkiri lokko indo'na, leibangungeng bola. Engka sidalle'na, nakiringeng si indo'na, makkeda indo'na, "Aga igokengngi, elliko galung do." Engka sidalle'na, "Aga igokengngi na, passukkui lisanna bolae." Jaji bolae engka galunna, makkeda ana indo, "To mappidio call. Meloka mita bolaku." Ih, mappidio call ni, mita bola-bola. De'pa baja cappu kontrana ku Morowali, gelo ladde ni halisu. Mage nasaba makanja di onronna. Makkoniro akkale barakatta idi iro rupa tauwe. Makkoniro akkale barakatta idi iro rupa tauwe tuo ri lebo'na iye tanae. Makkiriki tu. Sehingga tempona menghadapi yang namanya sakarat, ipitang manenni karesona tauwe tempona makala. Iyaro pattasbie lowe mabbere jama ipitanni. Gangkanna makkita terru iyaro rupa tauwe tempona sakarat ipitanni. Engkani pahalana sempajang bere jamamu. Engkani pahalana tasbihmu e. Engkani pahalana baca Quranmu e. Engkani pahalana zakkamu, umrah, haji, kemanani. Gangkanna mecawa-cawa biru iyaro tauwe tempona menghadapi yang namanya sakarat, tempona kasi leppe'ni, siassaranni antara nyawae sibawa walang-walang. Mecawani, icamme, cabberu-berumi, tassampajangi cabberu-beru. Gangkanna lenjakkai dibawa yantara indo kubue. Aga napuada to mappakkero, qaddimuni, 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 pappali-palika, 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 pappali-palika. Nellauwi mappali-pali tama ri lalenna kubue, nasaba purani ipitako Puang Allah Ta'ala assele kareso. Jaji aja pengharapan narekko marakkaki jenazah lao kubue, de nasedding, de to massi. Wih, silajaki canna-canna munri, namanya apa mabela. Parelluanna to madecengi, makkeda pappali-palika tama ri lalenna cawekna kubue. Assibalikenna, narekko engka tau iyaro atuwongenna ri lebo'na iye tanae penuh dengan kemaksiatan, massempajangngi tauwe, de nassempajang, mappuasa ramalangngi tauwe, napappada-pada mui narekko tania uleng ramalang. Leppitang maneng to karesona Puang Allah Ta'ala. Tempona sipassalama oli'e najukkui. Sipassalama darae najukkui. Sipassalama bulu-bulue naoli. Sipassalama buku-bukue najukkui. Leppitang manenni Puang Allah Ta'ala. Iyaro pabbelliangngi ipitanni Puang Allah Ta'ala. Iyaro tuli mesae tanana tauwe ipitanni Puang Allah Ta'ala. Iyaro pabbalu maciko-cikoe ipitanni Puang Allah Ta'ala. Iyaro passau manu'e ipitanni Puang Allah Ta'ala, siagani manu pura nasau ipitang manenni. Gangkanna tempona melo ipassarang antara nyawana sibawa walang-walena. De namelo passarang. Maka ketika cia passarangngi antara nyawana sibawa walang-walena, di dalam kitab Tanwirul Qulub dirampai, napaturungngi Puang Allah Ta'ala 70.000 malaikat dari langit pertama ri lebo'na iye tanae, maccenneri iyaro to matewe, tau sakarate. Maccenneri. Tempona nangnge cia passui passarangnge antara nyawana sibawa walang-walena, iye wennangnge malaika'e passai. Napassai yennangnge tau sakarate, engka namakkatenniwi ajena, engka nattanrai uttuna, engka nattanrai poppanna, engka nattanrai babuana, Engkana makke yalona, engkana makkatenniwi ajena, engkana makkatenniwi ulunna. Nainappa ipassai iyaro nyawae messu pole ri watakkalena atau sakarate, nainappa massarang. Siapa sarangi? Nasaba purani ipitakka esona. Gangkanna naiyantarai lao purae matti tau mabelae pole ri agamana Allah Ta'ala. Aga tosi napuada, makkeda tosi, "Tegaka melo mutiwi, tegaka melo mutiwi, tegaka melo mutiwi." Gangkanna yakkai idi pabbue, matani sedding nasaba tama ri lalenna taurinna kuburu. Jadi takkeda ko keto matana yakka kuburu makkatoni, masampai itu, sinakko bicaranna. Bettuanna ada, de' nasicocok-cocok tanana sibawa badanna sibawa tanana. Maka, iyanaro melo ipuada ri lolo. Amatengetta appunnanna Puang Allah Ta'ala. Dan semua akan dimintai pertanggungjawab. Iyanaro nai padisu. Makkeda uleng Ramalangnge, uleng untuk paddampengeng deceng. Bulan Syawal, nawelekki Puang Allah Ta'ala sarekkuammengngi pede itingkatkangngi pakkasiwiang, itingkatkangngi bentengnge, nasaba iyaro iblis latang mammukka iye ulengnge melo ihancurkan manengngi pakkasiwiatta ri lalenna uleng Ramalang. Kanya hati-hati. Engka mana malloppo tappa naloppo manenni pakeanna de' nassempajang. Nasaba pura tuwongi anu. Hati-hati. Biasa tu kejadian. Engka pura malloppo, we, kamasi nataro maneng we pakeang sempajanna, melopi malloppo Idul Adha baru nappa nalami. Hati-hati. Nasaba hasil keputusanna iblis datang mamukka melo hancurkan sininna pakkasiwiang. Bapak Ibu yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Untuk passukkui pakkasiwiatta ri lalenna Ramalang, tatambaiwi nasaba engkaki mappuasa enneng essona ri lalenna bulan Syawal. Man shoma Ramadana, nigi-nigi tau mappuasa ri lalenna bulan Ramalang, siuleng kalipu, summa atba'ahu sittan min Syawalin, nainappa napaccing polei nasaba puasa sunna enneng essona di dalam bulan Syawal, kana kasiyamid dahri. Pada yona narekko mappuasai sitaung kalipu. Meloki paddapi-dapirengngi jaji. Meloki passara-sarangi de' namarigaga. Idi bawang nonroi. Yang penting enneng essona ri lalenna bulan Syawal. Engka makkutana sere esso, wedding garo iqada? Isaliwennami bulan Syawal ipegau'i. Melo qada pada puasa Ramalangnge. Yasengnge qada, anu wajib de' nipegau weddingngi qada. Puasa Ramalang. Taddampengeng ka halangangngi makkunrai, de' nappuasa Ramalang. Wedding naqada nasaba anu wajib. Puasa Syawal tania pakkasiwiang wajib, sunnah. Jadi narekko de'na ripapole, de'na tu minreng. Artinya, narekko de'na ripegau iye ulengnge, de'gaga inretta, narekko de'gaga inretta, de'na wedding iqada, inrengnge riaseng iqada. Kato makkutana si, tega ipon riolo, iselle jolo puasa Ramalangnge, nainappa to mappuasa Syawal. Akko mabbicara padangkakki, padangkang. Biasa padangkang, biasa padangkang, melo bika. Narekko mabbicara padangkakki, makanjaki narekko iwajai jolo inrengnge, nainappa ipegau sunna'e. Bettuanna, iwajai jolo inreng puasata, nainappa to mappuasa Syawal, narekko to mabbicara afdal. Iyena mua to narekko to mabbicara anak passikola kuttu, akkai gurunna, iko mi bawang. Tega-tega jolo, yang penting menjadi tugas. Saya seorang guru lebih tamat. Maka, oh iya, anakku kasi, ai, makuttu-kuttu mette, ha? Makunru-kunru mette, ha? Iya mana rupa iko dani, iko ni bawang dua tugas, tega melo kunro, sunnah iko wajib, yang penting iko mau narapi waktunya. Aga bettuanna, narekko engka kasi sumpu lolota, mabatu-batu mappuasa, iyana rupa idi mani bawang do, tega melo kunro, melo ko kunro sunnah nappa inremmu jaji, ya inremmu nappa sunnahmu jaji mato, yang penting muaja inremmu nainappa ramalang pemeng, nennia pegau'i sempajang sawwalengnge di dalam bulan Syawal. Alena mi bawang, tega melo kunro. Narekko mabbicaraki anak sikola kuttu. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng. Sikola jolo di? Tama nikah kau. Jadi, iyana orang pengen melakukan pekan dan bahasa dia nama ada bahasa. Namuni galungkung mi bawangekki, narekko mapanre tarimai, insya Allah mega wedding nagogeng. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.